בשם ארגון שיעורי תורה, כ'האב די גרויס כבוד פארצושטעלן הרב הדוקטור ברוך מאיר גערמאן שליט"א רב במתיבתא עץ חיים באבוב, צו רעדן בעניני ל"ג בעומר. הרב גערמאן. מ'שטייט היינט אין זייער הויכע טעג פון פסח שני האט זיך אנגעהויבן הוד, שטייט אין זוהר הקדוש פרשת בהעלותך אז די טעג הייסן תרעין פתיחין, די טויערן אין הימל זענען אפן. שטייט אין ירושלמי, מסכת ברכות, פרק ט', הלכה ב', רב חזקיה בשם רב ירמי', כל ימיו של רב שמעון בן יוחאי לא נראתה קשת בענן, ווען רב שמעון האט געלעבט האט מען נישט געזען קיין קשת, וואס דאס איז א סימן אז מען האט געזינדיגט. בימיו האט ער מגין געוועזן און אלעס איז געוועזן בסדר. שטייט ווייטער אין ירושלמי, רב חזקיה בשם רב ירמי', כן היה רב שמעון בן יוחאי אומר, רב שמעון בן יוחאי האט אזוי געזאגט, בוקעו בוקעו התמלאו דינרי זהב, טהל טהל, פיל דיך אן מיט דינרי זהב, והיתה מתמלאה, די בקעה האט זיך אנגעפילט מיט דינרי זהב. אין ילקוט אויף תהלים שטייט אויף דעם פסוק כי שמחתני ה' בפעלך, זאגט רב חזקיה בשם רב ירמי', ס'איז געווען א מעשה מיט א תלמיד פון רבי שמעון בן יוחאי, איז ארויסגעגאנגען האנדלען, ער האט שיין פארדינט און איז געווארן א גרויסע עושר. די אנדערע תלמידים האבן געזען ווי ער האט אזוי שיין פארדינט, א מענטש איז דאך א מענטש, און מצערין עצמן שטייט אין ירושלמי, ס'האט זיי אביסעלע וויי געטון, וואס איז מיט זיי? מה עשה ר' שמעון? וואס האט ר' שמעון בן יוחאי געטון? נסיב להן לתלמידיו ונפק בהון ונפק בהון לבקעה, האט גענומען די תלמידים, קומטס אין די בקעה דא, און אמר לבקעה בקעה התמלאי דינרי זהב, מיד נתמלאה הבקעה, די בקעה האט זיך אנגעפילט מיט דינרי זהב, אמר לתלמידיו. כל אחד מכם יטול כל מה שהוא מבקש, וואס ער וויל, וויפיל ער וויל, קען ער יעצט גיין נעמען. אלא, עטס זאלטס געדענקען, היודעין, כל מי שנוטל ממני, ווער ס'וועט דא נעמען יעצט געלט, מתן שכרו של עתיד לבוא. ער וועט נעמען דאס וואס קומט אים אויף יענע וועלט, ער וועט עס יעצט נעמען, וועט אים דארט פעלן. כיוון ששמעו כן, די תלמידים האבן אזוי געהערט, התחילו לומר, כי שמחתני השם בפעלך. א מענטש דארף זיין צופרידן, א מענטש דארף נישט האבן וואס יענער האט. נישט אייביג איז עס א טובה, מען גיט אים דא, קען זיין מען נעמט אים אוועק דארט. רב חזקיה בשם רב ירמי', כן הוה רב שמעון אומר, רב שמעון האט געזאגט, אין בבלי שטייט אויכעט, ירושלמי שטייט די אלע זאכן אביסקעלע אנדערש, ראיתי בני עולם הבא ומועטין הן, כ'האב געזען מענטשן פון יענע וואס זאגן אפ יענע וועלט דא ווינציג. אם תלתין נינהו, אויב ס'איז דא דרייסיג, אנא ובני מנהון, בין איך מיט מיין קינד פון זיי. אם תרין, אויב ס'איז דא צוויי, אני ובני אינון, איז איך מיט מיין זון זעמער דאס. שטייט ווייטער אין ירושלמי, רב חזקי' בשם רב ירמי', כך הוה אמר רב שמעון בן יוחאי אומר. יקרב אברהם מן גבי ועד גבי, אברהם אבינו זאל מקרב זיין די מענטשן פון אים ביז צו מיר, זאל ער זען אויפצוטון, ואנא מקרב, און איך וועל אויפטון, מן גבי ועד סוף כל דורי, ביז סוף כל הדורות. וועל איך זיי מקרב זיין, וועל איך זען אויפצוטון. ואם לאו, אויב איך וועל נישט האבן קיין כח אויף אזוי לאנג, יצרף אחיה השילוני עמי, וועל איך מיטנעמען אחיה השילוני מיט מיר, זאגט דער ירושלמי, ואנא מקרב כל עמא. איך וועל מקרב זיין יעדעם איינעם, די גאנצע וועלט, יעדעם איינעם. אין בבלי איז די גירסא יצרף יותם בן עוזיאל, אין ירושלמי שטייט אחיה השילוני, אין בבלי שטייט יותם בן עוזיאל. איז געווען א גרויסער צדיק, א גרויסער עניו, מער ווי אלע קעניגן, ער האט זוכה געווען אין כיבוד פון זיין טאטן, די גאנצע צייט וואס זיין טאטע איז נישט געזונט געווען, איז געווען א מצורע, האט אויף זיך נישט געוואלט נעמען קיין כתר מלכות בחייו פון טאטן. אלעס וואס ער האט גע'פסק'נט האט ער נאכגעזאגט בשם דעם טאטן. דאס איז געווען דער יותם בן עוזיאל. קען זיין אז דער ירושלמי איז דער מקור אויף דעם בית אהרן וואס די גאנצע וועלט טראגט ארום, וואס ער זאגט אויף ל"ג בעומר, כל מי שיש לו אמונה ברב שמעון בן יוחאי, יש לו חיזוק ברב שמעון בן יוחאי. דרך אגב, בין היינט געווען אין וויליאמסבורג אויף א ברית, איז דארט געווען א איד, פופצן יאר האט ער נישט געהאט קיין קינדער, יעדעס יאר פארט ער צו ר' שמעון, און האט מיר געזאגט כ'האב אמונה אין ר' שמעונ'ען, דאס יאר איז ער נישט געפארן ווייל נעכטן ביי די נאכט האט ער געהאט א אינגעלע. כל מי שיש לו אמונה ברב שמעון יש לו חיזוק ברב שמעון. כשם שהשם יתברך הוא השם לכל, כך רב שמעון בן יוחאי הוא רב שמעון בן יוחאי לכל אפילו לפחותים, אזוי ווי דאס לשון פון ירושלמי, ואנא מקרב כל עמא, יעדעם איינעם וועל איך מקרב זיין, דאס מיינט אפילו לפחותים. די גמרא זאגט אין מסכת סוכה, אמר רב חזקי' אמר רב ירמי', ווייטער די זעלבע מאן דאמר, משום ר' שמעון בן יוחאי, יכול אני לפטור את כל העולם כולו מן הדין, מיום שנבראתי עד עתה, איך קען פטר'ן די גאנצע וועלט פון דעם טאג וואס כ'בין געבוירן געווארן ביז יעצט. דאס לשון כל העולם כולו מיינט אויכעט עפעס. דא א באקאנטער טורי זהב, מלא. שטייט א דאפלט לשון, איז ווען שטייט נאר איינמאל כל וואלט עס געמיינט רובו ככולו, שטייט צוויי מאל כל, כל העולם כולו מיינט טאקע כולו. זאגט רבי שמעון בן יוחאי, יכול אני לפטור את כל העולם כולו מן הדין, ואלמלא אליעזר בני עמי, ווען כ'האב נאך מיין זון מיט מיר, מיום שנברא העולם עד סופו, איך אליין איז עד עתה, מיטן זון צוזאמען בין איך בכח עד סופו. די גמרא זאגט דארט איז רבי שמעון בן יוחאי געווען פון די צדיקים וואס עיילי בלא בר, זיי האבן געקענט מקבל זיין די שכינה אן רשות, ווען זיי האבן געוואלט האבן זיי געקענט קומען. גדולים צדיקים במיתתם יותר מבחייהם. רבי שמעון בן יוחאי זאגט אין די אידרא. וואס דאס איז געוועזן ביום מותו האט ער דאס געזאגט, והאי יומא, דער טאג, לא אתרחיק למיא לדוכתא כיומא אחרא, דער טאג וועט נישט זיין אזוי ווי אנדערע טעג, דהא כל יומא דא ברשותא קיימא, דער טאג בלייבט אין מיין רשות, ער איז בעל הבית אויף דעם טאג. מיינט נישט דווקא אויף דאמאלס, ס'מיינט אויף כסדר. דער טאג וואס מ'איז נסתלק געווארן איז אין זיין רשות, האט כוחות רבי שמעון בן יוחאי, מ'קען אין דעם טאג. די גמרא זאגט אין מסכת שבת, דף לג, דף לג איז עס טאקע במכוון, דארט איז די גאנצע מעשה פון ר' שמעון בן יוחאי, דף לג, לג בעומר, און דארט ווערט ר' שמעון בן יוחאי דערמאנט איז דריי און דרייסיגסטע מאל. און דייקא אין מסכת שבת, רבי שמעון ווערט אנגערופן אין זוהר הקדוש שבת, אזוי רופט אים אן דער זוהר הקדוש, תנאים דארט אין זוהר הקדוש רופן אים אן שבת. שבת באטרעפט אזוי ווי שמעון בן יוחאי. און דארט איז דא די גאנצע מעשה פון דעם ר' שמעון בן יוחאי מיט די מערה, און דארט שטייט כל היכא דהוה מחי ר' אלעזר הוה מסי ר' שמעון, ווי ר' אלעזר האט עפעס מזיק געווען דארט, האט ר' שמעון געהיילט, ר' שמעון'ס כח איז צו היילן, ער קען היילן, ער קען אויפטון. און היינט, גדולים צדיקים במיתתם יותר מבחייהם, און רבי שמעון האט געזאגט דער טאג איז ברשותי, איז אין זיין זכות, מען זאגט, שטייט אין ספרים, זכר צדיק לברכה, ווען מען דערמאנט א צדיק קריגט מען א ברכה, זכר צדיק לברכה, אין זכות. פון רבי שמעון בן יוחאי וואס האט געהאט כוחות בחייו צו היילן, האט ער אוודאי היינט כוחות צו היילן אין זיין טאג. שטייט אין בית אהרן, וצריך כל אחד לקשר עצמו לתורה ולצדיקים. שהם מקשרים את ישראל תמיד לחיי החיים לאביהם שבשמים, די תורה איז מקשר דעם איד צום באשעפער, די צדיקים זענען מקשר דעם איד צום באשעפער. ברענגט ער דארט צו די בית אהרן פון טאטן, ויבא יוסף את דבתם רעה אל אביהם, א יוסף האט מעלה געווען אלע טועכצער, אלע זייערע דיבורים, אפילו אזוינע דיבורים וואס זענען נישט געווען בסדר, האט ער זיי מעלה געווען לאביהם שבשמים. ויבא יוסף דער צדיק. את דבתם רעה אל אביהם, האט מעלה געווען, מתקן געוועזן. מען טייטשט דארט מבשרי אחזו אלקי, מבשרי איז ראשי תיבות מתורת ר' שמעון בן יוחאי, דורך ר' שמעון בן יוחאי'ס תורות, דורך ר' שמעונ'ען זענען מיר זוכה צו זען התגלות אלוקית, מ'איז זוכה צו דערהויבן צו ווערן. שטייט אין ספר ארץ צבי פון קאזשנישאווער, די זעלבע בחינה שטייט אין ספר סידורו של שבת אין די הקדמה אין ארץ צבי, דאס איז פרשת אמור, אויף די מימרא פון רבי שמעונ'ען, אמר רבי שמעון בן יוחאי, אלמלא משמרין ישראל שתי שבתות כהלכתן מיד נגאלין, זאגט דער קאזשנישאווער אז דאס גייט ארויף פון פסח ביז שבועות, ביידע ווערן אנגערופן שבת, וספרתם לכם ממחרת השבת מיינט מען פסח, און עד ממחרת השבת השביעית מיינט מען שבועות. שטייט אין מסכת עדיות, משפט רשעים בגיהנום מפסח ועד עצרת, והיה מדי חודש בחדשו מדי שבת בשבתו. זאגט דער ראב"ד דארט אז ס'גייט ארויף פסח מיט שבועות ווייל ביידע הייסן שבת. די עיקר פון די ספירה איז מען זאל אויס זיך אויסרייניגן, אויסארבעטן די זיבן מידות, און דאס איז א הכנה צו מתן תורה, דרך ארץ קדמה לתורה, דרך ארץ מיינט מען תיקון המידות. שטייט פון בעל שם טוב נאך פריער אז די ז' מלכי כנען זענען קעגן די ז' מידות רעות, נאכדעם ווי מ'האט זיך אויסגעלייטערט די ז' מידות האט מען זוכה געווען כובש צו זיין די ז' מלכי כנען, מ'האט ווייטער נעבעך געזינדיגט, ווייטער געגאנגען אין גלות. בית שני חרוב געווארן, שנאת חינם, לשון הרע, מידות, א פגם אין מידות, מיט מתקן זיין די מידות וועט מען אויסגעלייזט ווערן, און דאס איז מרמז די שתי שבתות, ווען מ'וועט מתקן זיין די מידות פון די ימי הספירה, און דער סידורו של שבת טייטשט עס אויף די וואך אליין, אויף די זעקס טעג. מיד נגאלין, יעדן טאג א אנדערע מידה מתקן זיין. רבי שמעון בן יוחאי האט געזאגט, גמרא זאגט אין מסכת גיטין, בני, מיינע קינדער, שנו מדותי, רש"י לערנט למדו תורותי, לערנטס מיינע תורות, אבער ס'מיינט ביידע זאכן. אין זיינע תורות, ער זאגט אלמלא שמרו ישראל שתי שבתות, איז מרומז מדותי, ווייל דאס איז דער גאנצער תכלית. רבי שמעון בן יוחאי זאגט, שהן תרומות מתרומות מדותיו של רבי עקיבא. מיינע תורות זענען פון די בעסטע, פון די אויסגעקליבענסטע פון רבי עקיבא, און יעצט ווייסט מען וואס רבי עקיבא האט געזאגט, ואהבת לרעך כמוך זה כלל גדול בתורה, און דאס זענען מיר מתקן אין די ימי הספירה פון פסח ביז שבועות. שתילים בבית השם בחצרות אלקינו יפריחו, זאגט די הייליגע שינאווער רב, שתילים בבית השם איז ראשי תיבות שמעון בן יוחאי, אונז בעט מיר פון באשעפער אז די אורות הקדושים פון רבי שמעון בן יוחאי וחבריו וואס זיי זענען. שתילים בבית השם אינעם עולם העליון בחצרות אלקינו, די וואס שטייען ווייט מבית השם. זענען בחצרות אלוקינו, אזוי ווי א חצר פארן בית, יפריחו, זאלן שיינען, ס'זאל אריינלייכטן אין אונז. שטייט פון אר"י הקדוש, שער הכוונות, אז ל"ג בעומר שטייט דער תנא רב שמעון אויף זיין ציון און ער בענטשט יעדעם איינעם וואס קומט דארט בכבוד שאין כושרו לשמוח שם בהילולא שלו, ער קומט זיך פרייען אין זיין הילולא, בענטשט ער אים. דאָ, דעם דברי יחזקאל בעט מען דאָ, ער זאָל משפיע זיין אפילו אויף אונז אויכעט. יעדער וויל זיין, נישט יעדער קען זיין. שטייט אין ספר הילולא רבה. שלום, שלום, לרחוק ולקרוב, אמר השם ורפאתיו. ורפאתיו איז בגימטריא שמעון בן יוחאי, אז שמעון בן יוחאי זאגט שלום שלום לרחוק ולקרוב, אפילו פאר דעם רחוק איז ער אויכעט גרייט צו העלפן. היינט איז די הילולא פון רבי שמעון בן יוחאי, שטייט אין שולחן ערוך, סימן תצ"ג, נהגו מרבין בו קצת שמחה, דער רמ"א איז אויכעט אוועק אין ל"ג בעומר, מרבין בו קצת שמחה ואין אומרים בו תחנון, אין שולחן ערוך שטייט דער טעם ווייל די תלמידים פון רבי עקיבא זענען נסתלק געווארן און דאמאלס האבן זיי אויפגעהערט צו שטארבן, איז דאס א שמחה'דיגער טאג, דער מאירי זאגט אין יבמות דף ס"ב, קבלה ביד הגאונים שביום ל"ג פסקה המיתה של תלמידי רבי עקיבא, קבלה ביד הגאונים, אין מהר"ל שטייט. פאר דערפאר 32 טעג פון פסח ביז ל"ג בעומר זענען זיי געשטארבן, שלא נהגו כבוד זה בזה, כבוד איז בגימטריא ל"ב, די 32 טעג זענען געווען גרויסע מענטשן, אבער מידות זענען זיי נישט געווען אויסגעארבעט בשלימות, איז אין די טעג דאס אלץ מתקן צו זיין, דארף מען ארבעטן אויף מידות. אין חיד"א שטייט אז מען דארף זיך פרייען ווייל ס'איז די הילולא פון רבי שמעון בן יוחאי, לכבוד רבי שמעון בן יוחאי. רבי שמעון בן יוחאי האט געוואלט מען זאל זיך היינט פרייען. דא כמה וכמה מעשות וואס עימיץ האט מתאבל געווען און געווען זייער בייז, סאך מעשות איז אין דעם טאג פירן זיך אידן, אסאך אידן, מען לערנט די ענינים פון רבי שמעון בן יוחאי, זוהר הקדוש, די אידרא, נאך זאכן, תיקונים. ל"ג בעומר האט רבי עקיבא אנגעהויבן צו לערנען מיט רבי שמעון בן יוחאי, מיט רבי מאיר, מיט רבי יוסי, מיט די תלמידים. און ס'איז געווארן לעכטיג, די תורה איז צוגעקומען, ווייל ס'איז דאך געווארן פריער נעבעך וואס איז געווען. מאכט מען היינטיגן טאג א גרויסע שמחה. שטייט אין בני יששכר, באקאנטע בני יששכר, רבי יוחנן בן זכאי האט געזאגט צו די תלמידים, צאו וראו איזה דרך טובה שידבק בה אדם. עפעס א טובה וואס דאס איז כולל אסאך גוטס, זאגט יעדער איינער דארט וואס איז א גוטע זאך, דרך טובה, און יעדער איינער וויל עס ארויסלערנען פונעם ערשטן טוב וואס שטייט אין די תורה. רבי אליעזר לערנט עס ארויס, וירא אלקים. יצר טוב, האט די תורה תולה געווען אין וירא, אין זען, עין טובה, מען זאל יענעם פארגינען. רבי יהושע לערנט ארויס, ס'איז געווען חושך על פני תהום, ויאמר אלקים יהי אור, און דער אור איז געווארן א חבר מיטן חושך, וירא אלקים את האור כי טוב, לערנט ער ארויס דעם דרך הטוב, חבר טוב, ווייל דארט שטייט טוב. רבי יוסי לערנט ארויס שכן טוב, דא שטייט ויבדל, ס'זאל נישט זיין צומישט, און מ'האט דעם געלייגט דא, און דעם האט מען געלייגט דא, דעם טאג דא און די נאכט דא, שכן טוב. רבי שמעון זאגט, הרואה את הנולד, וירא אלקים את האור כי טוב, שצפה הקדוש ברוך הוא במעשיהם של רשעים, און האט געזען מען דארף דאס באהאלטן האט ער עס באהאלטן, איז דער טוב איז רואה את הנולד. רבי אלעזר בן ערך זאגט, לב טוב, פון אנהייב תורה ביז צום ערשטן ווארט טוב איז דא 32 ווערטער, דאס ווייזט אויף לב טוב. האט רבי יוחנן בן זכאי געזאגט, שבכלל דבריו דבריהם. יא, זייערע וועגן זעהן מיר אויכעט אין די תורה, יעדער לערנט ארויס פון דעם פסוק, אבער ער הייבט אהן פון אנהייב תורה ביז אהין איז ער כולל אלדינג, און דאס איז געווען די מספר ספירה פון די ל' בית ביז יעצט, און נאכדעם גייט טוב, לב טוב. אין טוב אלא תורה, די תורה ווערט אנגערופן טוב ווייל אין דעם איז נגנז די אור כי טוב, אין די תורה איז דא ל' בית נתיבות החכמה, אויף בראשית זאגט דער תרגום בחכמתא, און דער טאג פון ל' ג' איז מרמז אויף די טעג. וואס ביי זיי איז מרומז טוב, דאמאלס ווערט נתגלה דער טוב, די אור הגנוז וואס איז נגנז אין די תורה, מאכט מען דעם טאג א שמחה, א אור צדיקים, רבי שמעון בן יוחאי אין זוהר הקדוש, פרשת פנחס, רופט אן דעם טאג בוצינא קדישא, דאס הייליגע לעכטל, ווייל אין דעם טאג איז נתגלה געווארן די אורות הסודות התורה, דערפאר הייסט זיין ספר זוהר, ס'טוט לייכטן מסוף העולם ועד סופו. אין די היינטיגן טאג קען מען זוכה זיין צו זען התגלות די אור הטוב פון דעם זוהר הקדוש. און רבי שמעון בן יוחאי איז געבוירן געווארן אין ל"ג בעומר, און נסתלק געווארן אין ל"ג בעומר, און געבוירן געווארן אין ל"ג בעומר. הקדוש ברוך הוא ממלא שנותיהם של צדיקים מיום אל יום, און האט געהייסן רבי אבא'ן אפשרייבן אלע גנזי נסתרות וואס איז נתגלה געווארן, ס'זאל בלייבן א ברכה פאר אונז, פאר די קינדער, פאר אלע דורות. עד יתגלה אור משיח צדקינו, אזוי ווי שטייט אין דגל מחנה אפרים, פרשת בשלח, ובני ישראל יוצאים ביד רמה. זאגט דער תרגום בריש גלי, שטייט אין די הקדמה פון זוהר הקדוש, בספרא דא יפקון מגלותא, ווען דאס ספר וועט נתגלה ווערן, וועט מען ארויסגיין פון גלות, בדא יפקון מן גלותא, ובני ישראל יוצאים, זיי וועלן ארויסגיין פון גלות, ביד רמה, זאגט דער תרגום, בריש גלי, בריש איז ראשי תיבות, רבי שמעון בן יוחאי, גלי, ווען ס'וועט נתגלה ווערן זיין ספר, דער ספר הזוהר הקדוש, בדא יפקון מגלותא. ויאמר אלקים יהי אור, דרש'נען די חז"ל, זה אורו של משיח, דורך דעם וואס מ'איז עוסק אינעם אור כי טוב, די זוהר הקדוש, וואס הייסט בוצינא קדישא. וועט נתגלה ווערן די אורו של משיח, צינדט מען אן היינט אסאך לעכט, אסאך הדלקות, מרמז צו זיין אז די היינטיגע טאג איז מתנוצץ די אור כי טוב, און היינט איז געבוירן געווארן דער רבי שמעון בן יוחאי, און אזוי ווי שטייט ביי משה רבינו, משה רבינו מיט רבי שמעון בן יוחאי האבן א גרויס שייכות. און ביי משה רבינו שטייט ותרא אותו כי טוב הוא שנתמלא הבית כולו אורה, אזוי איז געווען ביי רבי שמעון בן יוחאי וואס ער איז געווען דער ניצוץ פון משה רבינו, רבי שמעון בן יוחאי האט געלערנט צוזאמען מיט משה רבינו, אין זוהר הקדוש איז דאך דא רעיא מהימנא, די רעיא מהימנא שטייט אין חסד לאברהם דער זיידע פון חידא. אז רבי שמעון בן יוחאי איז אריין לעולם הנפשות אל הזיכוך צו דעם אויסלייטערעכץ בחסידותו, און דארט האט ער געלערנט תורה מיטן רעיא מהימנא מיט משה רבינו, און דארט האט ער מחבר געווען דאס רעיא מהימנא וואס שטייט אין זוהר הקדוש לצורך הדור. אזוי ברענגט אויך צו די סדר היום. שטייט אין ספר מטה מנשה אז אין דעם טאג איז מסוגל, וואס שוין פריער האט גערעדט, אז רבי שמעון האט געהיילט, ממשיך צו זיין רפואה, רבי שמעון איז גימטריא רפואה שלימה מיטן כולל. די גמרא זאגט דארט. ווי זיי האבן געזען ווי מען טראגט הדסים, און מען האט געזאגט אחד כנגד זכר ואחד כנגד שמר, האט ער זיך בארואיגט. וואס האט ער זיך עפעס בארואיגט? דער מהרש"א זאגט דארט, דער בן יהוידע זאגט, אנדערע זאגן, אז דאס שמעקן הדסים שבת קודש זענען מיר זוכה צו בנים צדיקים. ממילא האט ער געזען די וועלט גייט נישט אונטער, ס'וועט זיין בנים צדיקים, האט ער זיך בארואיגט. ל"ג בעומר שטייט, די וועלט פירט זיך, מען שיסט מיט פייל און בויגנס, רבי ר' מענדעלע פון רימינוב שטייט אז דאס איז מרמז וואס מ'האט פריער דערמאנט, בימיו לא נראתה הקשת, מ'איז מזכיר זיינע זכותים, מאכט מען דעם סימן. אין תיקוני זוהר שטייט אז רבי שמעון האט געזאגט צו זיין זון, בני, אם תראה הקשת בגרנין זהורין, אז דו וועסט זען די פייל און בויגן מיט לעכטיגע פארבן, אז תצפה לרגלי משיח. זעהן מיר, הקשת איז א סימן אויף התגלות אורו של מלך המשיח. אין זוהר הקדוש שטייט, כי חד כנישתא דתיובא בתר משיח. אויב איין כנישתא, איין קהל, טוט תשובה, קומט משיח. כ'האב שוין אמאל דא נאכגעזאגט אז אין ספר חרדים ברענגט צו ווי ס'איז געוועזן א גדול און האט געארבעט אויף זיין גאנצע קהילה און האט מצליח געווען. משיח איז נאכנישט געקומען, איז ער ארויפגעגאנגען קיין מירון. ער האט אנגעהויבן צו טענה'ן זיך מיט ר' שמעון בן יוחאי, איך האב אלעס געטון וואס דו האסט געזאגט, משיח איז נישטא, איז פארשלאפן געווארן. ר' שמעון בן יוחאי איז אים געקומען אין חלום, און ר' שמעון בן יוחאי האט געזאגט, דאס וואס איך האב געזאגט אין זוהר הקדוש, האב איך געמיינט חד כנישתא אין ארץ ישראל נישט אין חוץ לארץ. אזוי ברענגט צו די חרדים. אבער תשובה טון דארף מען אייביג, און אין דעם טאג אוודאי. רבי שמעון בן יוחאי רעדט פון תשובה טון, אז דא טוט מען תשובה העלפט עס מען זאל ערגעץ אנדערש תשובה טון. ל"ג בעומר מיט יום קדוש מיט יום כיפור האט א שייכות. ל"ג בעומר רופט זיך הוד שבהוד, און יום כיפור מיט אהרן הכהן רופט זיך אויכעט הוד שבהוד. ס'האט א שייכות. מיט ענינים פון כפרת עוונות, פון תשובה. ס'איז געווען צדיקים וואס האבן געווינטשן, אזוי ווי מען ווינטשט נאך יום קדוש ווינטשט מען זיך איינער דעם צווייטן, אזוי האט מען זיך געווינטשן לג בעומר, אז ס'איז די זעלבע בחינה. און דער טאג הייסט די הילולא דרבי שמעון בן יוחאי, אין דעם טאג פסק'נט מען אין הימל, אזוי ווי רבי שמעון בן יוחאי, נישט אלע פסקים פסק'נט מען דאך ווי רבי שמעון, זאגט דער רבי ר' ברוכ'ל מעזשביזשער, היינט פסק'נט מען אין הימל אזוי ווי רבי שמעון בן יוחאי, נאך ספרים שטייט אזוי, און רבי שמעון בן יוחאי וויל מען זאל לערנען אין זיין ספר זוהר הקדוש, אזוי ווי ער זאגט למדו מדותי, לערנטס מיינע תורות, וועט זיין שפתותיו דובבות בקבר, וועט ר' שמעון אליין אין די יומא דהילולא וועט איבערזאגן זיינע ווערטער, און צדיקים במיתתם נקראים חיים, נאר דער דיבור פעלט זיי. און דאך וואס אונז לערנען מיר, ווערט שפתותיו דובבות בקבר, איז ער שוין ממש חי, און ער רעדט, און ער בעט, און ער בעט פאר אונז, אזוי ווי ער האט געזאגט אז ער וועט יעדעם איינעם מקרב זיין, יעדעם איינעם, אפילו א פחותים. דער בעלזער רב. הייליגער בעלזער רב זכרונו לברכה רב יששכר דוב ברענגט צו פונעם אפטער רב, אזוי ווי ביי א חתונה גיט מען דרשה געשאנק, אזוי איז אויכעט ביי א הילולא, הילולא איז א לשון פון חתונה, א הילולא פון א צדיק גיט מען דעם צדיק דרשה געשאנק, בפרט אז מען לערנט זיין ספר און דער צדיק לערנט, זאגט ער דאך די דרשה, גיבט אים דער דרשה געשאנק, ער דרשנ'ט טאקע, שפתותיו דובבות בקבר, אין זוהר הקדוש פרשת ויצא ווערט דארט דערמאנט דאס ענין פון דרשה געשאנק, זאגט דער אפטער רב, א וואסער דרשה געשאנק גיבט מען אים? ער זאל משפיע זיין בני חיי מזוני פאר די אידן. אז מען שיסט מיטן פייל און בויגן, איז דאס נאך א רמז אז די תפילות וועלן מקובל ווערן דורך דעם זכות פון דעם צדיק רבי שמעון בן יוחאי, אזוי ווי דער תרגום זאגט אויף בחרבי בקשתי, אויף בצלותי בעיתי, בחרבי בקשתי אין פרשת ויחי, זאגט דער תרגום אויף בקשתי, מיט מיין געבעט, מיט מיין תפילה. דער ישמח ישראל זאגט א קשת, וואס מער מען ציט עס אראפ הינטן, שיסט עס ארויף אסאך שטארקער ווייטער. צדיקים, וואס מער זיי האלטן זיך נידריגער, שפלות, זענען זיי מייחד העכערע יחודים. און זייערע תפילות גייען ארויף זייער הויעך, ווייל דערפאר ווערן יחודים אנגערופן קשת. און רבי שמעון בן יוחאי ווען ער איז נסתלק געווארן האט ער מייחד געווען דעם גרעסטן יחוד וואס מען קען נישט נאר דאמאלס ווען ס'איז דא א התבטלות, דאס גרעסטע התבטלות, כ'בין געווארן דאמאלס נתבטל כעפר ממש. זאגט ער אין די אידרא והא מילין טמירין הוו בליבאי. די ווערטער זענען געווען באהאלטן אין מיין הארץ, האט נישט געקענט דעם יחוד מייחד זיין, נאר יעצט, נאר בשעת פטירתו, איז ביומא דהילולא דיליה. מאכט מען א יום טוב, ווייל מ'האט זוכה געווען, האט דאמאלס מגלה געווען די העכסטע סודות וואס קען זיין, וואס בחיים חיותו האט ער דאס נישט געקענט טון. איז מיט די קשת, וואס דאס איז מרמז אויף די תפילה, מיט זיינע יחודים קען מען דערגרייכן. דורך די תפילה שטייט ללמד בני יהודה קשת, טייטשט מען קשת תפילה. גמרא זאגט אין מסכת ברכות. די ערשטע מימרא פון רבי שמעון בן יוחאי, שלש מתנות טובות נתן הקדוש ברוך הוא לישראל, האט דער קאמיגער רב געזאגט אז אין די מימרא איז מרומז די כוונה פון לג בעומר, אין די ספירה דארף מען יעדן טאג מכוון זיין אדם, מ ה. דא אדם וואס מ'איז ממשיך די א' צו דם, דאס באטרעפט מ ה, אדער די שם הוויה בצירוף מ ה. אבער יעדן טאג שטייט אין אר"י סידור לג בעומר איז דא שוין 33 מאל אדם מתנה. איז 495, באטרעפט 11 מאל דאס ווארט אדם, 10 מאל אדם איז 400, 10 מאל 45, 450, און נאך 45 איז 495, איז מתנה איז 11 מאל אדם, דריי מאל מתנה, ג' מתנות איז 33 מאל אדם. אין די הילולא פון רבי שמעון בן יוחאי איז לג בעומר, האט ער געזאגט די מימרא אין די גמרא אין ברכות, ג' מתנות איז אן ערשטע מימרא מרמז צו זיין אויף יומא דהילולא, וואס די גמרא זאגט דארט וואס די אייבערשטער האט געגעבן די אידן. לג בעומר האט מען שוין גערעדט, שיסט מען מיט א פייל און בויגן, כמה טעמים. די קאמיגער רב האט זיך געפירט, האט געשאסן דריי מאל. איינמאל האט ער געזאגט ביים ערשטן שאס, דו זאלסט מיר געבן, האט ער געבעטן דעם באשעפער. דאס צווייטע מאל ווען ער האט געשאסן האט ער געבעטן, דו זאלסט מיר פארגעבן. דאס דריטע מאל האט ער געשאסן, דו זאלסט נישט אוועקנעמען. ביי אסאך צדיקים איז דער טאג געווען דער גרעסטער טאג אין יאר. אין ראזוואדאוו איז עס געווען דער גרעסטער טאג אין יאר. ווען עימיץ האט עפעס באדארפט א ישועה אדער וואס, האט ער געהייסן קומען אין דעם און דעם טאג. דער טאג האט ער געפלאקערט אין די עבודה פון דעם טאג. חתם סופר שטייט, די שמחה פון דעם טאג איז ווייל דער מן האט אנגעהויבן צו גיין אין דעם טאג, ירידת המן, פשוט פון די גמרא ווייזט אויס אויף ט"ו באייר, דער חתם סופר ברענגט צו א מדרש אז דריי טעג נאכדעם וואס ס'איז געווען סיום העיגות פון מצרים האבן זיי נישט געהאט קיין לחם, און נאכדעם איז דער מן אנגעהויבן צו גיין ח"י אייר, מאכט מען היינט א שמחה לזכר המן, עס קען זיין ס'איז מסוגל פאר פרנסה טאקע, די שם פון פרנסה איז חטאת פותח את ידך, און די סופי תיבות והיית אך שמח איז אויכעט חטאת, שמחה איז משפיע פרנסה. און מען פירט זיך אין ארץ ישראל, אמאל האט מען אזוי געטון, מען האט אנגעגרייט א גאנץ יאהר אלטע בגדים אוועקגעלייגט, און לג בעומר האט מען געמאכט א גרויסע הדלקה און אריינגעווארפן די בגדים, אסאך האבן געהאט טענות, בל תשחית, גאנצע פלפולים דא אויף דעם, גאנצע חיבורים דא אויף דעם. וואס איז דאס געווען די שריפת הבגדים? שטייט אין ישועות מלכו פון רבי שיעלע קוטנער צו ווייזן אזוי ווי אדם וחוה קודם החטא האבן זיי נישט באדארפט קיין הלבשה נאר נאכן חטא, און פאר דערפאר פירט מען זיך טאקע א כלה שיקט א טלית של מצוה צום חתן צו ווייזן זי האט גורם געווען אז מען זאל דארפן האבן א לבישה, און זי וויל דאס מתקן זיין מיט דעם טלית של מצוה. איז רבי שמעון בן יוחאי געזעסן אין די מערה אן א לבוש, ער איז געווען במדריגה ווי אדם הראשון קודם החטא, און דאס ווייזט מען מיט די שריפת הבגדים. נאך א טעם קען מען זאגן וואס מען מאכט די מדירה, אויכעט מיט די ווערטער פון רבי שמעון בן יוחאי, ער זאגט אין מסכת ברכות דף מ ג, בבא מציעא דף נ ט, נוח לו לאדם שיפיל עצמו לתוך כבשן האש ואל ילבין פני חברו ברבים, אין דעם טאג האט מען אויפגעהערט צו שטארבן, די סיבה פונעם שטארבן איז געווען לא נהגו כבוד זה בזה, דאס הייסט מלבין פני חברו, מען האט זיך פארשעמט, מען האט געלערנט, מען האט געקענט לערנען, אבער לא נהגו כבוד זה בזה, אין דעם טאג וויל מען מרמז זיין דעם מענטש דעם גודל העונש פון מבזה פני חברו, אז רבי שמעון בן יוחאי זאגט, געדענק, נוח לו לאדם שיפיל עצמו לתוך כבשן האש, ואל ילבין פני חברו ברבים, מאכט מען אזא כבשן האש, א גרויסע מדירה, זאלסט געדענקען וואס רבי שמעון בן יוחאי זאגט. איז דאס איז דער תיקון פון דעם לא נהגו כבוד זה בזה אז מען זאל שוין פון היינט מאל אן זיך פירן לייטיש, שטייט אין די הקדמה פון זוהר הקדוש אז רבי שמעון האט געהערט ווי מען רופט שמעון שמעון, האט רבי שמעון זיך אנגערופן ווער קען מיך רופן שמעון שמעון, עס מוז נאר זיין דער אייבערשטער. פשוט און איז א גרויסע פלא, רבי שמעון דער וועלט צדיק, דער מגן אויף אלע אידן, ער זאל זיך רימען אז נאר דער אייבערשטער קען אים רופן אן א טיטל, א צווייטער מענטש מוז אים רופן רב שמעון, אז מען רופט אים שמעון מוז זיין דער אייבערשטער, זאגט דער ריזשינער פונקט פארקערט, אז דאס איז געווען ענוותנותו פון רבי שמעונ'ען, ער האט געטראכט. אז די וועלט נארט זיך אין אים, ער איז גארנישט, און די וועלט זאגט שקר ווען מען רופט אים רב שמעון, אז ער האט געהערט עימיץ רופט אים שמעון, נו רבי, דער דאס מוז זיין עימיץ וואס ווייסט דעם אמת, אזוי דארף מען מיך רופן, ווער ווייסט דעם אמת? נאר דער אייבערשטער. איז א סימן אז דאס זאגט דער אייבערשטער שמעון שמעון. מען ברענגט צו א קשיא, וויאזוי האט ער געקענט עסן די חרובים די ערשטע דריי יאהר, ס'איז געווען ערלה די ערשטע דריי יאהר. איז דא תירוצים אז אויב ס'איז נטויה מאליו קען זיין גייט נישט אן ערלה. אדער ס'איז שלא כדרך הטבע געוואקסן גייט נישט אן קיין ערלה, אדער חרובין איז נישט קיין ריכטיג מאכל. בקיצור ס'איז דא א גאנץ גערעדעכץ אין די ספרים אויף דעם ענין, אין מדרש תלפיות ברענגט ער צו פון מהר"ם גאלאנטא, קיבל מהזקנים שקיבלו איש מפי איש ביז ר' שמעון בן יוחאי. אז די חרובין וואס רבי שמעון בן יוחאי האט געהאט יעדן ערב שבת איז דאס נהפך געווארן צו א אילן פון תמרים, שבת איז עס נישט געבליבן קיין חרובין. אויב מען הערט שוין עפעס ווערטער אז ס'האט געקענט נשתנה ווערן צו עפעס, קען אפשר זיין די וועלט פרעגט קשיות, וויאזוי האט ער געמאכט קידוש אין די מערה, וויאזוי האט ער יוצא געווען מצה אין די מערה, ווי האט ער יוצא געווען אנדערע זאכן, זאגן זיי דארט איז געווען א אונס, אבער אויב מען טרעפט שוין אז ס'איז געווען זמנים וואס איז נשתנה געווארן צו עפעס, קען שוין זיין אז ס'איז נשתנה געווארן צו יעדע צורך וואס האט באדארפט. רבי שמעון זאגט, יכול אני לפטור את כל העולם כולו מן הדין, זאגט רש"י, בזכותי אני סובל כל עוונותיהם, איך פארטראג זייערע עבירות ופוטרם מן הדין. רבי שמעון בן יוחאי האט געוואלט מכפר זיין אויף די גאנצע וועלט, ער האט געוואלט קיינער זאל נישט קריגן קיין עונשים, האט אויף זיך גענומען אלע יסורים, אלע עונשים, ער איז געווען צופרידן מיט די חרובין, אין מדרש שטייט אין היינטיגע סדרה טאקע, ואם תמהני ומריתם חרב תאכלו, זאגט דער מדרש וחרבין תאכלו. זאגן די מפרשים דאס מיינט מען חרובין. חרב תאכלו, א שווערד, רופט דער מדרש אן, חרובין, באקסער. רבי שמעון האט געוואלט אנקומען מיט דעם, ווייל אז נישט אז ס'זאל געשען א נס האט ער שוין געקענט געשען אנדערע זאכן זאלן דארט וואקסן, דאס איז געווען דער רצון פון רבי שמעון. שטייט חרובין קשים לגוף כחרבות, אזוי ווי א שווערד איז ביי דעם נס וואס מען האט אים געטון כדי ער זאל האבן וואס צו לעבן, אבער ס'איז געוועזן כרצונו ער זאל מקבל זיין יסורים, ער זאל אנקומען פאר אונזערטוועגן. שטייט אין בינת יששכר שטייט, גמרא זאגט, אנטונינוס האט געזאגט צו רבי'ן אז די גוף מיט די נשמה קענען זיך פטר'ן, די גוף אליין קען נישט זינדיגן, די נשמה אליין קען נישט זינדיגן. שניים שעשו, שניים שעשו איז פטורין. און ר' שמעון האלט אין מסכת שבת, אויב ס'איז זה אינו יכול, אונז האלט מיר אז זה אינו יכול וזה אינו יכול איז שניים שעשו איז חייבין, ר' שמעון האלט אז אפילו ס'איז זה אינו יכול וזה אינו יכול און ס'איז געווען שניים שעשו, פטר'ט ר' שמעון. זאגט ר' שמעון, יכול אני לפטור את כל העולם כולו מן הדין. ווייל נישט די נשמה האט געקענט טון און נישט די גוף האט געקענט טון, איז דאך עס א שניים שעשו, אה, ס'איז זה אינו יכול וזה אינו יכול, ר' שמעון לשיטתו האלט ער דאך אז מ'איז פטור, בפרט אזוי ווי ס'איז פריער דערמאנט, היינטיגן טאג וואס מ'פסק'נט אין הימל אזוי ווי ער, ממילא פטר'ט ער. ס'קען זיין נאך א סיבה פארוואס ר' שמעון האט א כח. ר' שמעון האלט, אין אדם מוכר את בתו לשפחות אחר שפחות. א גמרא אין קידושין. גלות הייסט מוכר לשפחות. אונז הייסט מען בתו של הקדוש ברוך הוא. שטייט אין מדרש שיר השירים טאקע בשם ר' שמעון בן יוחאי. בעטרה שעטרה לו אמו, אז די אייבערשטער רופט אונז בתי, און די אייבערשטער האט אונז שוין פארקויפט, מען האט אונז שוין אויסגעלייזט, יעצט האט נאכאמאל אונז פארקויפט, איז ער מחיוב אויסצולייזן פון גלות, יכול אני לפטור את כל העולם כולו, אז מען דארף אונז אויסלייזן, מען זאל נישט זיין מער אין גלות. ווייל אין אדם מוכר את בתו לשפחות אחר שפחות, דאס איז שיטת ר' שמעון. יעבץ שטייט אז ל"ג בעומר איז די שווערסטע זמן הדין, די שווערסטע גבורות, ביי דעם וואס מען האט אינזין דוד האט מען אינזין אלוקים, ביי דעם למנצח. און די גמרא זאגט בית דין שראו כולם לחובה איז זכאי, פאר דערפאר איז היינט הוד שבהוד, מען ווערט אויסגערייניגט. די תוכחה שטייט אין זוהר הקדוש אז ס'איז פארבארגענע סודות און ס'איז בלויז ברכות, גוטע זאכן, שטייט פון רבי שלמה קשאנובער, פאר דערפאר ליינט מען די תוכחה שטיל, ווייל סודות רעדט מען שטילערהייט. שטייט אין חתם סופר, ואולך אתכם קוממיות אין די היינטיגע סדרה, זאגט דער מדרש, גובה מאה אמה, כ'וועל ענק פירן אין די הייעך הונדרעט אמה, זאגט דער חתם סופר, כי הקדושה היא בשלושים ושלש, די קדושה איז ביי 33, כמו ל"ג בעומר, כי יש ל"ב נתיבות חכמה וקדושה, ולעומתם קעגן איבער די ל"ב נתיבות החכמה איז דא ל"ב אבות הטומאה, וואס דער רמב"ם רעכנט אויס. אבער ל"ג עולה על גבן, סתם א מענטש איז הויעך ג' אמות, און מען האלט ביי ל"ג היינט, רעכנט ער אזא ענליכע זאך ווי מען האט אויבן געהאט פון קאניקער רב, ל"ג פעמים ג' אמות, באטרעפט צדיק ט', ווייל דער מענטש איז ג' אמות, און יעדן טאג גייט מען העכער, איז צדיק ט', און דאס איז ביי די מספר פון 100, איז ואולך אתכם קוממיות, זאגט דער מדרש, גובה מאה אמה. ר' מאטל טשערנאבלער האט געזאגט די וואך די יארצייט אז מען דארף מאכן אז די אויגן פון רבי שמעון בן יוחאי זאלן גיין טרערן אויף דעם גלות השכינה, אונז דארף מען ארבעטן ער זאל בעטן פאר אונז. ר' מאטל טשערנאבלער האט געזאגט ווען ער וואלט געווען אין מירון ל"ג בעומר וואלט ער שוין אויסגעפועלט, נאך צדיקים האבן אזוי געזאגט אז משיח זאל קומען, דער באשעפער זאל העלפן. בזכותו תורתו מגן לנו, ובספרי דא יבכה בגלותא, זאל מען שוין זוכה זיין ותחזינה עינינו בשובך לציון ברחמים.